Radio Nacional, la Escuela de Psicólogos y el Ministerio de Cultura del Perú presenta Umbral del Sueño. Melatonina para el alma. Somos la llave hacia la puerta del umbral de tu sueño. La ansiedad y la depresión no desbordarán tu noche. 2 horas de historias y leyendas con música que te acariciarán el alma, induciéndote a un sueño profundo y confortable, con una dosis auditiva de melatonina.